Kuti zikomo Atate Mulungu wathu nanga chikondi chanu kuti zikomo Ambuye malinga ndi batatitendere momwe ndipasala mapasa pa nthawi ino ya Ambuye. Tana bwera sikanso kuti titimve mawu kuti mawu anu kufunikira kwa ife. Ambuye lwandikisa kwa chitaka pele pano chikhayi kukazika alizake wasoma mambo mambo matu. Ambuye sitira kuona kuna kuti konse ayi kosa kusiwati. Apo mphamvu ndi lukiso chotipasa ife kaya chitengo chako kwanu ena. Ambuye mukhale nafe pamene tonse kuzera mwa Yesu Khristu tipemphera. Amen. Nyimbo fifire. Kola mwa ng'ombe kuberere. Kola mwa ng'ombe kuberere. Anabadwa. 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 Anabadwa muambuya. Ine kola mwa ng'ombe kuberere. Kola mwa ng'ombe kuberere. Anabadwa. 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 Anabadwa muambuya. Ine ero lizizwa natege. Ero lizizwa nategera. Funai. Funai. Funaya. Funai. Funai. Ine ero lizizwa natege. Ero lizizwa nategera. Funai. Funai. Funaya. Funai. Funai. Abale kufuna kufuna. Kufuna ine funa ine. Ine kufuna ine nafuna. Kufuna ine funa ine. Ine ero lizizwa natege. Ero lizizwa nategera. Funai. Funai. Funaya. Funa ine funa ine. Ine bobayigidwa bagulu. Obayigidwa bagulu. Yesu ana. Yesu ana. Yesu ana. Yesu anandiwombola ine. Inde ero ndezizwa nakonde. Ero ndizizwa nakondetsa. Filaya. Filaya. Filai. Fela ine, fela ine. Abale kufela la fela. Fela ine, fela ine. Ine kufela ine la fela. Fela ine, fela ine. Ine ero ndezizwa nakonde. Ero ndizizwa nakondetsa. Filaya. Fela ine, Filai. fela ine, fela ine. Ine busawo maniwe. Musauma ndikuyanga. Ndira. Andira, Ndira. andira namusukira. Inde gosebo iba nalundu. Gosebo iba nalundula. Kwizaya. Kwizaya, Kwizai. kwizaine, kwizaine. Abale ubweza na bweza. Kwizaine, kwizaine. Ine ubweza ine na bweza. Kwizaine, kwizaine. Ine gosebo iba nalundu. Gosebo iba nalundula. Kwizaya. Kwizaya, Kwizai. kwizaine, kwizaine. Uwo kumwamba mwewo. Uwo kumwamba kwamuyanga. Ndigozi. Ndandikozera, Ndigozi. ndandikozera mokalilamo. Ine tsebole naluwatabwe. Tsiku linalo atabwera. Ringaya. Ringaya, Ringai. ringa ine, ringa ine. Abale kurenga narenga. Ringa ine, ringa ine. Ine kurenga ine narenga. chifukwa tsiku la lero, makamaka potidzutsanso ndi moyo komanso kutilimbikitsa kuti tipezeke malo ano ndi kuphunzira mawu ake. Phunziro limene tiphunzire tiyambira pa buku la Yohane chapter 9, pamene pamene pali chiyambi cha phunziro lathu. Yohane 9 verse 1, kuyambira verse 1, 2, 3, 4, 5. Verse 1. Ndipo popita anaona munthu ali wosaona chibadwire. Verse 2. Ndipo akuphunzira ake anafunsa iye nanena, "Labi, anachimwa ndani ameneyo kapena atate wake ndi amake, kuti anabadwa wosaona?" Verse 3. Yesu anayankha, "Sanachimwa ameneyo kapena atate wake ndi amake, koma kuti ntchito za Mulungu zikaonetsedwe mwa iye." Verse 4. Tiyenera kugwira ntchito za iye wondituma ine pokhala pali msana. Ukadza usiku pamene palibe munthu angakhoze kugwira ntchito. Verse 5. Pakukhala ine mdziko lapansi, ndili kuwunika kwa dziko lapansi. Zikomo kwambiri. Buku tawerengali, Yesu ali ndi ophunzira ake, ali kuyenda, adakumana ndi munthu amene anabadwa osaona. Tikamati anabadwa osaona, tunena ife tiona, sindunena kusaona kumene munali nako musanabwere kuno. Sindunena kusaona kumene munali nako musanabwere kuno kusukulu, koma ndunena kusaona ndithu kuti ife tiona apapa, koma munthuyo anabadwa ali osaona. Ndiye Yesu ndi ophunzira atakumana naye, ophunzira adali ndi funso. Pamafunsa Yesu, "Munthuyo anabadwa ali osaona, kodi kuti abadwe osaona adachimwa ndani? Chimo lili ndi iyeyu kapena makolo ake?" Ndiye tsopano Yesu amayankha kuti ayi, palibe amene adachimwa, zidangochitika izi kuti mphamvu wa Mulungu ionetsedwe mwa iye. Ndiye mawu amene Yesu analankhula ndi ophunzira adati, "Tiye tigwire ntchito pamene ifeyo pali usana, chifukwa utati wadza mdima, palibe amene angakhoze kugwira ntchito za iye amene anandituma ineyo." Pamene pa Yesu amafotokozera kuti monga munthu adali wosaona, kudali kovuta kuti akhoza kugwira bwino ntchito za iyeyo komanso ngakhale za Mulungu. Ndi amauza ophunzira akeyo, pokhala adali woona, amapenya komanso anali ndi mphamvu zawo zabwino, ndi amati ifeyo mpofunika tichitiretu, tigwiriretu ntchito za iye amene adandituma ineyo, popeza inu ndine tili bwinobwino, kapena kuti adagwiritsa ntchito mawu akuti poti kwa ifeyo kuli usana. Amatanthauza kuti osaonayo anali ngati kuti anali ku usiku, munthu ali mu mdima sangagwire ntchito. Koma inu ndine, pokhala kuti thupi lathu lili bwinobwino komanso ndife anthu oti timapenya, nthawi yathu yochitiratu zimene Atate wanga wakumwamba adatituma, nthawi yake ndi inoyi. Yesu amalimbikitsa choncho. Munthu osaona ndi munthu woona amasiyana. Munthu woona kapena kuti wopenya amachita zinthu zake mokwanira bwino, posiyanitsapo ndi munthu amene saona. Ndiye nkuthekanso ifeyo munjira ina, pamene tinali kumpingo kuja tisanabwere kuno, tinali anthu osadziwa zinthu, kudali kovuta kuti ifeyo tikhoza kuchita chimene chili chofunika, chifukwa tinali anthu osadziwa. Monga sanali osaona uja, kudali kovuta kuti akhoza kuchita zinthu zodziwika pamaso pa zokhudza Mulungu, sangatumikire bwino. Chimodzimodzinso munthu ukakhala kuti sudziwa choonadi cha Mulungu, kumakhala kovuta kuti ukachite chifuniro cha Mulungucho. Ndiye chifukwa chake kuona Nchinthu chofunika zedi. Tentioneponso buku ili la Masalimo 115 verse la 17. Masalimo 115 verse lake 17. Akufa salemekeza Yehova, kapena aliyense wakutsikira kuli chete. Verse 18. Koma ife tidzalemekeza Yehova kuyambira tsopano kufikira nthawi yonse. Zikomo. Davide mlembi wa buku limeneli la Masalimo alemba kuti akufa salemekeza Yehova, afanana ndi aliyense amene adatsikira kuli chete. Akufa woyamba amene akugwiritsira ntchito mu vesili akukamba za anthu amene timachita nawo ndithu zinthu mapologalamu athu, koma mwa iwowo sadziwa chifuniro cha Mulungu, ndi amachidwenso kuti iwo ndi akufa. Ndi amati akufa salemekeza Yehova, angakhale wotsikira kuli chete. Wotsikira kuli chete anene amene ali kumanda. Ngati uli uyenda mdziko lapansi koma suchita chifuniro cha Mulungu, sizisiyana ndi amene lidakafochera alankhula choncho. Ndiye kuti munthu amene wauka nakhala wamoyo amadziwika kuti uyu ngwamoyo, si wakufa, pamene akuchita chifuniro cha chifuniro cha Mulungu. Ndiye kuti ngati ife tauka kapena kuti tili ndi moyo, zikaonetsa ngati tili ndi moyo pamene tikuchita chifuniro cha ndani? Popeza munthu akakhala wakufa sachita chifuniro cha ndani? Cha Mulungu. Pamene ife tasiya kutumikira Mulungu, ndiye kuti pamenepo tafa, ngakhale kutakhala kudziko lapansi pano timata tikuyenda limodzi pati. Kodi ifeyo tili ndi moyo? Ngati tili ndi moyo, tikaonetsa kuti tikuchita chifuniro cha ndani? Cha Mulungu. Kodi tiuona? Ngati tiuona, ndiye kuti zikaonetsa chifukwa chake chifuniro cha ndani? Cha Mulungu. Chifukwa chakuti munthu wosaona sangachite chifuniro cha ndani? Sangagwire bwino ntchito. Zili ndife kukaonetsa kuti tiuona kapena situona. Zili ndife kuonetsa kuti ndife amoyo kapena ndife akufa. Anthu akaona kumene kuti uyu ngwa moyo, anthu akaona kuti uyu ngwakufa eta, chifukwa chamene ife tikukachitira zinthu zathu. Pamene ife tili ndi moyo, tadzuka, tili tulupenya, kuchita chifuniro cha Mulungu, pali zinthu zina zimene zikhoza kukasokonekera pati oti ife tikuchita chifuniro cha Mulungu. Malangizo ochepa amene ndifuna kulankhulapo posachedwa. Dziko lapansi panopa lasokonekera kumbali ya mwina mavalidwe. Ndeno nthawi zoti anthu otumikira Mulungu amafunika azivala motani? Mulongosoka. Pa Kolose chapter 3 verse 12 amanena kuti muzivala monga osankhika. Maonera kuti muzivala monga osankhika, akuti mdziko lapansi anthu akuvala mosemphana ndi mmene chinthu chimata zimafunikira. Ndiye Paulo amalankhula kuti ife amene tili osankhika ku dziko, mavalidwe athu azilongosoka. Chimachitika chakuti nthawi zambiri ngati mavalidwe athu ngosalongosoka, timaulula kuti sindife atumiki a Mulungu. Tikhoza malalikira ndithu, koma ngati mavalidwe athu ngosalongosoka, ndiye kuti sizingakhale bwino. Choncho chinthu chimodzi chofunika tikasamale nacho ndi kavalidwe kathu. Tudziwa kuti masiku ano achinyamata ambiri amatenga kabudula wakati kuvala, ndiye kuti buluku limalekeza motsika mwene. Ndiye kuti ife ngathu kuti tili mgulu limenelo, koma tifola lili uthenga wabwino. Uthenga wabwino ukapita patsogolo, ngati palibe amene angakanive, palibe amene angakamve zimenezo. Ndiye tizivala monga osankhika, tikavale monga osankhika polalikira uthenga wabwino. Chinthu china chimene Baibulo limachenjeza ndi kukakhala kusakakhala malo osenera. Otumikira Mulungu ali ndi malo ena amene sangakakhale. Pa Masalimo 1 verse 1 amati, "Wodala munthu amene sayenda mu uphungu wa oyipa, sayimirira mnjira ya ochimwa, sapita kukakhala pansi pa bwalo la onyoza." Baibulo limatero. Ndiye ifeyo ngati atumiki a Mulungu tili mmalo ena amene sitingakapezeke. Mukapeza mwalaliki, mwaphunzira mawu a Mulungu, ndiye mukapeza kuti anthu adapita ku sukulu ya ukapezeka uli pa njuga. Munthu udapita kokala liphunzira mawu a Mulungu ndikuti ukapeza ukachova cha zili bwino pamene pangani tikapezeka malo osenera ndi uthenga wabwino ngakhale lili nawo ukapindula ngati ukapindula anthu okakhala nawo tene omwe akakhasamala ndi anthu otani nawo okhala nawo paja pawana kuti 15 verse 33 amati mayanjano oyipa amayitse makhalidwe otani okoma. Ukamayanjana na anthu oyipa makhalidwe ako abwino amatani amonongeka. Pa Miyambo 29 verse 24 amati oyenda ndi mbala amada moyo wake. Pamene pa Miyambo 13 verse 20 amanena kuti ukayenda wanzeru umadzakhala wachani umadzakhala wanzeru. Ndiye kuti oyenda nawo ndi anthu ena ofunikira kwambiri ukasamala nawo pamene tanyamula chani uthenga wabwino. Izi zofunikira kwambiri pamene tikufuna ukapindula ukampindulira Mulungu ukapinduliranso mpingo. Mawu anga omaliza, tabwera kuno mukumpingo kuja kula anthu amene usanatani sanabwere. Ndiye kuti zimene maphunzira kuno jesazitani kuja sazidziwa. Ndiye inuyo mukonetsetse kuti inu kuti mudziwe chifukwa mudabwera ku sukulu. Ndiye kuti aja kuti osadziwe chifukwa sodabwere kuti sodabwere kuti. Ndiye pamene tisifuna kukathandizana nawo tizikathandizana nawo koma modziwa kuti nikuthandizana ndi munthu amene sazitani sazidziwa. Ndimakondwera kamwambike napake kuti nthawi zina mtapita kumbewu ukapha mbewa ndi munthu osaphunzira. Titapha mbewa 6 nditamuwuza kuti wewe 8 ne 8 adakana. Kufuna ndibera. Ndiye ndachilupanga kanjira kapadera kuti ndigawanane naye bwanji mbewa munthu osaphunzira. Ndidawunjika ndinikati ne karo lako ijesanaro lako karo lako ugawana mbewa yori munthu osatani osaphunzira. Titamaliza ugawana adona kuti bone yeso njani mona ngati kufuna ndibera mona. Ndiye kuti tachita zinthu mwanzeru kuthandizana naye munthu osadziwa. Komanso kuti mukakuti inu ndimuchite chaka ndi osadziwa ife ndapita kusukulu tikapindula kuti ngatero ngati tikathandize bwino anzathu amene sazitani sazidziwa. Taphunzira kuti pamene tabwera kuno tinali ngati anthu osaona. Ya tsono munthu osaona angachite chinthu chodziwika ngati koma tabwera kuno mutabwera tambula tambuona tinali ngati akufa ani tabwera kuno mutata tauka ani. Ndiye kuti tikasiyane ndithu ndimene tidali zimenezi zimene mafuna kuti tilankhuleko mphunziro la mawu. Mulungu adalitse mpingo kusomera mayathu. Amen. Pamene anali m'bale wathu Kamalonje makamaka kuti gawira uthenga kuchokera mu Yohane chapter 9 pamene amatitsimikizira onena kuti ngati tinali anthu osaona. Kusaona nthawi zina timatanthauza chidziwitso ndiye kuti nthawi zina unalibe koma papa ndiye kuti tili ndi chidziwitso tsopano. Ndiye pokhala kuti tili ndi chidziwitso ndiye tikaonetse kumene tikupita kuti ndife anthu otani oona timadziwa chimene tikutani tikuchita. Taphunzira zambiri ndipo tikadaphunzira kuti lero tsiku lomaliza komabe ndiye tikaonetsere kuti ndife anthu oona. Tikaonetsere mukavalidwe kathu malankhulidwe athu ndi zina zambiri zimene atilangiza alaliki athu. Tiyamikire m'bale chifukwa cha uthenga wabwino. Amulungu Amulungu munaluma Yesu Amulungu Amulungu munaluma ruma munaluma Yesu munaluma ruma munaluma Yesu mwana wanu yekayo. Amulungu Amulungu munaluma ruma munaluma Yesu. Oyandi kumbuka kumwamba tona koma ndali kumbawa mango ifundo imajira tona ndabwino mutisunga nyuma nthawi zonse tikuthokozani kuti imenechi tona ndi patofulelekeze mapemphero athu kuti mungakhale nafe kumene zikalowa tikathu kupaso mawu amenewo mzezo mphera. Amen.